John Lloyd, may video eh, oh. Galing ni Kuya John Lloyd, oh. Wow! Dito si Kuya John Lloyd. Dito. Dito ka, Kuya John Lloyd. Dito. Dito. Yan. Dito. Ah. Ah, galing ah. Istrat ah. Galing oh. Oh, pagod na eh. Oh, yun na. Galing ni Liza. Galing na yun. Loko pa. Oh, galing ni... Galing ni... Galing ah. Miss Egypt. Ay, gumagalaw yung tiyan. Gumagano no? Paano yun? Alam ko kumikembot yun. Yan o, dali. Mabilis siya, mabilis. No daw, ganun o. Uy, galing no. Hindi nun ah. Pinabayaran yun ah. Pagpatay. Yan o. Ay, galing nga. Ay, maganda. Oh, galing o. Parang hindi gagalingan. Ay, ayaw ni BJ. Pagod na, ayaw na, pagod na. Kailangan mabilis, okay? Malakas. Hindi na kaya, pagod na.